a medida que navega. Esa es una de las causas que provocaron los deterioros del almirante Kuznetsov. Aún así, el portaaviones se encuentra en reparaciones en los astilleros de Moscú y la intención del gobierno ruso es venderlo apenas esté reparado. Y por suerte, rápidamente encontraron un posible comprador: México. El país ya mantiene negociaciones con Rusia para adquirir distintos vehículos de guerra y armamento que ayudarán a modernizar